Igitabo ca Mose ca mbere citwa Itanguriro. Ikigabane ca mbere. Imana irema ijuru n'isi n'ibirimwo vyose. Ubwa mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari ikiri buziba, yari kubusa gusa, kandi umwiza wari upfutse idamba, kandi impwemu w'Imana yatambatamba hejuru y'amazi. Imana iravuga iti ntihabeho umuco, umuco ubaho. Imana ibona umuco ko ari mwiza, iraheza itandukanya umuco n'umwiza. Imana yita umuco umurango, umwiza iwita ijoro. Buragoroba, buraca, uwo n'umunsi wa mbere. Imana iravuga iti ntihabeho itazanure hagati y'amazi, ritandukanye amazi n'ayandi. Imana iraritazanura, itandukanya amazi yo munsi y'itazanure n'ayo hejuru yaryo biba kuno. Maze iryo tazanure Imana iryita ijuru. Buragoroba, buraca, uwo n'umunsi ugira kabiri. Imana iravuga iti amazi yo munsi y'ijuru nakoranire hamwe imusozi, naho nihaboneke biba kuno. Maze imusozi Imana ihita isi, ikoraniro ry'amazi naryo iryita ibiyaga. Imana ibona ko ari vyiza. Imana iravuga iti isi nimera ivyatsi n'ibimera vyose vyama utubuto, n'ibiti vyama ivyamwa vyavyo uko amoko yavyo ari, birimwo imbuto zavyo kw'isi nyene biba kuno. Nuko isi imera ivyatsi n'ibimera vyose vyama utubuto uko amoko yavyo ari, n'ibiti vyama ivyamwa birimwo imbuto zavyo uko amoko yavyo ari. Nuko Imana ibona ko ari vyiza. Buragoroba, buraca, uwo n'umunsi ugira gatatu. Imana iravuga iti mwitazanure ry'ijuru ntihabe ivyaka vyo gutandukanya umurango n'ijoro, bibereho kuba ibimenyetso no kwerekana ibihe n'imisi n'imyaka, kandi bibe ivyaka vyo mwitazanure ry'ijuru vyo kwakira isi biba kuno. Imana irema ivyaka bibiri binini, icaka kinini co kuganza umurango n'icaka gitoya co kuganza ijoro bo n'inyenyeri. Imana ibishira mwitazanure ry'ijuru kugira ngo vyakire isi, biganze umurango n'ijoro, bitandukanye umuco n'umwiza. Imana ibona ko ari vyiza. Buragoroba, buraca, uwo n'umunsi ugira kane. Imana iravuga iti mu mazi ntihasegenyuke isegenya ry'ibifise ubugingo, kandi ibiguruka nibiguruke hejuru y'isi mu kirere c'ijuru. Imana irema ibifi binini binini n'ibifise ubugingo vyose bigendagenda, ivyasegenyutse mu mazi nk'uko amoko yavyo ari, n'ibiguruka vyose bifise ivyubi uko amoko yavyo ari. Imana ibona ko ari vyiza. Imana irabihezagira iti nimurondoke mugwire, mwuzure mu mazi yo mu biyaga, n'ibiguruka nibigwire mw'isi. Buragoroba, buraca, uwo n'umunsi ugira gatanu. Imana iravuga iti isi nizane ibiri n'ubugingo nk'uko amoko yavyo ari, vy'ibitungano n'ivyikwega hasi, n'ibikoko vyo mw'isi nk'uko amoko yavyo ari, biba kuno. Nuko Imana irema ibikoko vyo mw'isi nk'uko amoko yavyo ari, n'ibitungano nk'uko amoko yavyo ari, n'ivyikwega hasi vyose nk'uko amoko yavyo ari. Imana ibona ko ari vyiza. Imana iravuga iti tureme umuntu mw'ishusho yacu, ase natwe, aganze amafi yo mu kiyaga, n'ibiguruka mu kirere, n'ibitungano, n'isi yose n'ivyikwega vyose bigenda bikwega inda hasi. Nuko Imana irema umuntu mw'ishusho yayo, mw'ishusho y'Imana niho yamuremye, irema abantu bari uburyo bubiri. Maze Imana irabahezagira iti nimurondoke mugwire, mwuzure isi muyiganze, mugabe amafi yo mu kiyaga, n'ibiguruka mu kirere, n'ibifise ubugingo vyose bigendagenda kw'isi.
Imana irababwira itehe ndabahaye ivyatsi vyose vya mutubuto biri kw'isi yose n'igiti cose cama ivyamwa birimwo imbuto zavyo bibabera ivyo kurya vyanyu, kandi ibikoko vyose vyo kw'isi n'ibiguruka mu kirere vyose n'ivyikwega hasi vyose birimwo ubugingo mbihaye ivyatsi bitotahaye vyose ngo bibe ivyo kurya vyavyo biba kuno. Nuko Imana yihweza ivyo yaremye vyose kandi vyari vyiza cane. Buragoroba buraca uwo n'umunsi ugira gatandatu. Itanguriro ikigabane ca kabiri. Imana yeza umunsi ugira indwi. Ijuru n'isi binonosorwa kuremwa bo n'ibirimwo vyose vy'isinzi. Ku munsi ugira indwi Imana inonosora ibikorwa vyayo yakoze, iruhuka ku munsi ugira indwi ibikorwa vyayo vyose yakoze. Nuko Imana ihezagira uwo munsi w'indwi iraweza, kuko ari we Imana yaruhukiye ko ibikorwa vyayo vyose ivyo yaremye kandi yakoze. Burya Imana yaremye abantu ba mbere. Aya niyo mamo y'ijuru n'isi igihe vyaremwa, umunsi uhoraho Imana yaremeye kw'isi n'ijuru. Kandi nta gati ko ku misozi kari bwabeho kw'isi, nta n'akatsi ko ku misozi kari bwamere, kuko uhoraho Imana atari bwarekurire imvura kw'isi, kandi nta muntu yariho wo kuyirima. Ariko igipfungu caduga kiva kw'isi kigatosa isi yose. Uhoraho Imana abumba umuntu mu mukungugu wo hasi, amuhumekera mu mazuru impwemu y'ubugingo, umuntu acaba uwufise ubugingo. Uhoraho Imana atunganya itongo ryo muri Edeni mu ruhande rw'iburasirazuba, arishiramwo uwo muntu yabumvye. Uhoraho Imana ahameza igiti cose c'igikundiro kibereye kuribwa, ameza n'igiti c'ubugingo hagati muri iryo tongo, ameza n'igiti kimenyekanisha iciza n'ikibi. Kandi uruzi rutukura muri Edeni rwo kunywesha iryo tongo ruharenganye rwigabanganyamwo kune. Urwa mbere rwitwa Pishoni, nibwo rukikuje igihugu cose c'i Havila kirimwo izahabu, kandi zahabu yo muri ico gihugu ni nziza. Aho niho haba ivyitwa Budora n'utubuyenge twitwa Shohamu. Uruzi rwa kabiri rwitwa Gihoni, nibwo rukikuje igihugu cose c'i Kushi. Uruzi rwa gatatu rwitwa Hidekeli, nibwo ruca hino y'igihugu citwa Ashuri. Uruzi rwa kane rwitwa Efurate. Uhoraho Imana ajana wa muntu amushira muri iryo tongo ryo muri Edeni ngo aririme arizigame. Uhoraho Imana abarira uwo muntu ati igiti cose co muri iryo tongo ukiryeko uko ugomba, ariko igiti kimenyekanisha iciza n'ikibi ntuzukiryeko, kuko umunsi wakiriyeko uzopfa nta kabuza. Uhoraho Imana aravuga ati si vyiza ko uyu muntu yibana wenyene, inge ndamuronderere umufasha bikwiranye. Nuko ibikoko vyose vyo ku misozi n'ibiguruka mu kirere vyose ivyo Uhoraho Imana yari yabumvye mw'ivu, abizanira uwo muntu ngo arabe ingene avyita amazina, kandi uwo muntu ko yise kiri n'ubugingo cose rica riba izina ryaco. Uwo muntu avyita amazina uhereye ku bitungano vyose no ku biguruka mu kirere no ku bikoko vyo mw'ishamba vyose, ariko ntihabonekamwo umufasha akwiranye n'umuntu. Maze Uhoraho Imana asinziriza uwo muntu ubutikoma, arasinzira, amukuramwo urubavu rumwe, ahomeka inyama mu gishingo carwo. Urwo rubavu Uhoraho Imana akuye muri uwo muntu arukuramwo umugore amuzanira uwo muntu. Maze uwo muntu aravuga ati uyu ni igufa ryo mu magufa yanje n'akara ko mu mara yanje, azokwitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Nico gituma umuntu azosiga se na nyina akabana n'umugore wiwe akaramata, bakaba umubiri umwe.
kandi uwo mugabo n'umugore wiwe bompi bagenda amenya, ariko ntivyabatera isoni. Itanguriro ikigabane ca 3. Uko icaha caje mw'isi. Inzoka yarusha ubugunge ibikoko vyose vyo mw'ishamba Uhoraho Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti, mbega ni ivy'ukuri koko yuko Imana yavuze ngo ntimurye ku giti na kimwe co muri iri tongo? Umugore yishura iyo nzoka ati, ivyama ku biti vyo muri iri tongo twemererwa kubirya, ariko ivyama ku giti kiri hagati mw'itongo ni ivy'Imana yatubujije ngo ntitubiryeko canke ngo tunabikoreko kugira ngo twoye gupfa. Iyo nzoka yishura uwo mugore iti, haba n'intete ntimuzopfa, kuko Imana izi yuko umunsi mwabiriyeko amaso yanyu azokwihweza mukamera nk'Imana ku vyo kumenya iciza n'ikibi. Uwo mugore abonye ico giti yuko ari kibereye kuribwa kandi ko gihimbaye mu jisho, ari igiti co kwifuzwa kimenyesha ubwenge, yamura ku vyo camye arabirya, ahako n'umugabo wiwe bari kumwe nawe ararya. Amaso yabo bompi arihweza, bamenya yuko bagenda amenya, badandikanya ibibabi vy'imisukoni, bironkeramwo uducocerwa. Bumva ijwi ry'Uhoraho Imana agendagenda muri iryo tongo mu gihe c'akayaga ko ku kagoroba. Uwo muntu n'umugore wiwe binyegeza mu biti vyo muri iryo tongo ngo Uhoraho Imana ntababone. Uhoraho Imana ahamagara uwo muntu aramubaza ati, uri hehe? Aramwishura ati, numvise ijwi ryawe mw'itongo, ndatinya kuko ndi gusa ndinyegeza. Aramubaza ati, ninde yakubariye ko wambaye ubusa? Mbega wariye kuri ca giti nakubujije kuryako? Uwo muntu aramwishura ati, umugore wampaye ngo tubane niwe yampaye ku vya ca giti ndarya. Uhoraho Imana abaza uwo mugore ati, ico wakoze ni giki? Uwo mugore aramwishura ati, inzoka yampenze ndabirya. Uhoraho Imana abarira iyo nzoka ati, kuko zivyo ubaye ikivume mu bitungano vyose no mu bikoko vyose vyo mw'ishamba, uzohora ukwega inda hasi, uzorya umukungugu iminsi yose yo kubaho kwawe. Nzoshira inyankane hagati yawe n'uyu mugore, no hagati y'uruvyaro rwawe n'urwiwe, ruzogukomeretsa umutwe, nawe uzorukomeretsa igitsintsiri. Kandi abarira uwo mugore ati, nzogwiza rwose umubabaro wawe ufise inda, uzokwama uvyara abana ubabara, kandi umugabo wawe uzomuhoranira inyota, nawe azokuganza. Abarira Adamu nawe ati, ko wumviye umugore wawe ukarya ku giti nari narakubujije, ntuzukirye uzaniye ivu muvumo, uzokwama urya ibirivamwo ubiruhiye iminsi yose yo kubaho kwawe. Rizohora rikumerera imikere n'imitovu, ariko uzotungwa n'ibirimano vyo mu ndimiro. Kwirigwa urabirakuya niko kuzoguhesha ivyo kurya, uzorinda usubira mw'ivu, kuko ari ryo wakuwemwo. Uri umukungugu, kandi n'umukungugu niwe uzosubiramwo. Uwo muntu yita umugore wiwe Eva, kuko ari we nyina w'abari n'ubugingo bose. Uhoraho Imana aronkera Adamu n'umugore wiwe imyambaro y'insato arabambika. Uhoraho Imana aravuga ati, ehe uyo muntu ahindutse nk'imwe muri twebwe ku vyo kumenya iciza n'ikibi. None rero yohava atuma ukuboko akamura no ku giti c'ubugingo akarya, akazokwamaho ibihe bidashira. Ico catumye Uhoraho Imana amukura muri iryo tongo ryo muri Edeni ngo aje kurima ivu yakuwemo. Nuko yirukana uwo muntu, kandi mu ruhande ruhera iburasirazuba rw'iryo tongo ryo muri Edeni ahashira abakerubi bo n'inkota yaka umuriro, itangatanze impande zose ngo itangire inzira ija kuri ca giti c'ubugingo. Itanguriro ikigabane ca 4.
ibya Kayini na Abeli. Kandi uwo mugabo abana na Eva umugore wiwe, nuko asama inda avyara Kayini, aravuga ati ndonse umuhungu kubw'Uhoraho. Asubizako avyara murumuna we Abeli. Abeli aba umwungere w'intama, Kayini aba umurimyi. Igihe kiragera, Kayini azana ishikanwa ku vyeze mu ndimiro ngo bishikanire Uhoraho. Abeli nawe azana ku ntungwa z'uburiza zo mu mukuku wiwe no ku binure vyazo. Uhoraho yakirira Abeli ishikanwa ryiwe, ariko ntiyakirira Kayini ishikanwa ryiwe. Maze Kayini araraka cane, mu maso hiwe harijirwa. Uhoraho abaza Kayini ati niki kikurakije, kandi niki gitumye wijiriwe mu maso? Niwakora neza ntuzokwemerwa, ariko nutakora neza icaha kibunze ku rugi, kandi ni wewe cifuza, ariko ukwiye kukinesha. Nuko Kayini abarira Abeli murumuna we ati ngo dusohoke tuje mu gahinga. Maze bari mu gahinga, Kayini agurukira kuri Abeli murumuna we aramwica. Uhoraho abaza Kayini ati Abeli murumuna we ari hehe? Aramwishura ati ndabizi, nari umwungere wa murumunanje. Nawe aramubaza ati ico wakoze ico ni giki? Ijwi ry'amaraso ya murumunawe ririko rirantakambirira kw'isi. Uhereye none ubaye ikivume, ugerewe kuyerera kure y'aho hantu hasamitse akanwa kaho, kwakira amaraso ya murumunawe ukuboko kwawe kwavishije. Kuva ubu niwari imisi ntizogira icikumerera, uzogenda uraraguza uri inyererezi mw'isi. Kayini abwira Uhoraho ati igihano umpaye kirenze ico nokwihanganira. Raba uyu munsi unyirukanye kw'isi, nshiburiwe kure yo mu nyonga hawe, nzogenda ndaraguza ndi inyererezi mw'isi, kandi uzombona wese azonyica. Uhoraho aramwishura ati nico gituma uwo kwica Kayini azobihanirwa kurenza we ibihetangabo ndwi. Uhoraho ashira ikimenyetso kuri Kayini kugira ngo uzomubona ntamwice. Nuko Kayini ava imbere y'Uhoraho, aba mu gihugu c'Inodi ku ruhande rwa Edeni ahahera iburasirazuba. Maze Kayini abana n'umugore wiwe, asama inda avyara Henoki, yubaka igisagara acita Henoki, acitiranije n'umwana wiwe. Henoki avyara Iradi, Iradi avyara Mehuyayeli, Mehuyayeli avyara Metushayeli, Metushayeli avyara Lameki. Lameki yabira abagore babiri, umwe yitwa Ada uwundi Zira. Ada avyara Yabaru, niwe sekuruza w'abungere b'inka bagenda baba mu mahema. Murumuna we yitwa Yubaru, niwe sekuruza w'abavuzi b'inanga n'imyironge. Zira nawe avyara Tubali Kayini, umucuzi w'ikintu cose c'ubugi kiva mu miringa no mu vyuma. Mushiki wa Tubali Kayini ni Nayama. Lameki abarira abagore biwe, atewe Ada na Zira, nimuvyumve bagore ba Lameki, nimwumvirize amajambo yanje. Kuko nishe umugabo ndamwihoye uruguma ankomerekeje, n'umusore ndamwihoye igipfupfuri. Asanga uwo kwishe Kayini yobihaniwe ibihetangabo ndwi, nukuri uwo kwica Lameki yobihanirwa ibihetangabo 77. Adamu yongera kubana n'umugore wiwe, avyara umuhungu amwita Seti, ati kuko Imana ishumbushije urundi ruvyaro mu gishingo ca Abeli, kuko Kayini yamwishe. Seti nawe arahava avyara umuhungu amwita Enoshi. Ico gihe abantu niho batanguriye kwambaza izina ry'Uhoraho.
Itanguriro ikigabane ca gatanu. Uruvyaro rwa Adamu. Iki ni igitabo kidondora uruvyaro rwa Adamu. Ku munsi Imana yaremeye ko umuntu mw'ishusho yayo niho yamuremye, irema abantu bari uburyo bubiri, irabahezagira ibita abantu ku munsi baremeweko. Nuko Adamu amaze imyaka 130 avyara umuhungu afise ishusho yiwe, asa nawe amwita Seti. Adamu amaze kuvyara Seti amara imyaka 800 ayivyara nk'abahungu n'abakobwa. Imisi yose Adamu yamaze yabaye imyaka 930 araheza arapfa. Seti amaze imyaka 100 n'iyindi 5 avyara Enoshi. Seti amaze kuvyara Enoshi amara imyaka 807 ayivyara nk'abahungu n'abakobwa. Imisi yose Seti yamaze yabaye imyaka 912 araheza arapfa. Enoshi amaze imyaka 90 avyara Kenani. Enoshi amaze kuvyara Kenani amara imyaka 815 ayivyara nk'abahungu n'abakobwa. Imisi yose Enoshi yamaze yabaye imyaka 905 araheza arapfa. Kenani amaze imyaka 70 avyara Mahalaleli. Kenani amaze kuvyara Mahalaleli amara iyindi myaka 840 ayivyara nk'abahungu n'abakobwa. Imisi yose Kenani yamaze yabaye imyaka 910 araheza arapfa. Mahalaleli amaze imyaka 65 avyara Yeredi. Mahalaleli amaze kuvyara Yeredi amara iyindi myaka 830 ayivyara nk'abahungu n'abakobwa. Imisi yose Mahalaleli yamaze yabaye imyaka 895 araheza arapfa. Yeredi amaze imyaka 162 avyara Henoki. Yeredi amaze kuvyara Henoki amara iyindi myaka 800 ayivyara nk'abahungu n'abakobwa. Imisi yose Yeredi yamaze yabaye imyaka 962 araheza arapfa. Henoki amaze imyaka 65 avyara Metusela. Henoki amaze kuvyara Metusela agendana n'Imana imyaka 300 ayivyara nk'abahungu n'abakobwa. Imisi yose Henoki yamaze yabaye imyaka 365 kandi Henoki yagendana n'Imana araheza ntiyabakiboneka kuko Imana imujanye. Metusela amaze imyaka 187 avyara Lameki. Metusela amaze kuvyara Lameki amara iyindi myaka 782 ayivyara nk'abahungu n'abakobwa. Imisi yose Metusela yamaze yabaye imyaka 969 araheza arapfa. Lameki amaze imyaka 182 avyara umwana w'umuhungu amwita Nowa, atuye azoturuhura mu bikorwa vyacu no mu butame bw'amaboko yacu butewe n'irivu Uhoraho yavumye. Lameki amaze kuvyara Nowa amara iyindi myaka 595 ayivyara nk'abahungu n'abakobwa. Imisi yose Lameki yamaze yabaye imyaka 777 araheza arapfa. Nowa amaze imyaka 500 avyara Shemu na Hamu na Yafeti. Itanguriro ikigabane ca gatandatu. Uko ingeso z'abantu zononekaye mw'isi. Maze abantu batanguye kugwira kw'isi bavyara abakobwa, abana b'Imana, bitegereje abakobwa b'abantu babona ari beza, barongora muri bo abo bitoranirije bose.
Uhoraho aravuga ati mpwemu wanje ntazokwama aranyinyurana n'umuntu ibihe byose, kuko ari uw'inyama gusa, nuko rero iminsi yiwe izoba imyaka 120. Muri ico gihe hari bigatanya mw'isi no mu gihe co hanyuma, abana b'Imana bamaze kurongora abakobwa b'abantu bakavyarana nabo abana, nibo babahizi ba kera babaye ba rurangiranwa. Nuko Uhoraho abona ibibi vy'abantu ingene ari vyinshi mw'isi, kandi ko ivyiyumviro vy'imitima yabo vyamugoreye gukora ibibi gusa na ntaryo. Uhoraho yicuza ico yaremeye abantu mw'isi, bimutera intuntu mu mutima. Uhoraho aravuga ati abantu naremye nzobamara mw'isi, uhereye ku muntu n'igikoko n'icikwega n'ikiguruka mu kirere, kuko nicujije ico nabiremeye. Ariko Nowa we Uhoraho aramushima. Uru nirwo ruvyaro rwa Nowa. Nowa yari umugororotsi, ntiyagira agasembwa mu gihe c'urunganwe rwiwe, kandi Nowa yagendana n'Imana. Yavyaye abahungu 3, Shemu na Hamu na Yafeti. Kandi isi yari yononekaye imbere y'Imana, yuzuye umuryano. Imana yitegereza isi, ibona ko yononekaye, kuko abari n'umubiri bose bo mw'isi bari bononye ingeso zabo. Imana ibwira Nowa kubaza ubwato. Imana ibarira Nowa iti ndamaramaje guherengeteza abari n'umubiri bose, kuko isi yuzuye umuryano ku bwabo, nuko nzobarandurana n'isi. Wibazire ubwato mu biti vyitwa goferu, ubucemwo utwumba, ubuhome ishishi imbere n'inyuma. Uzubaze utya uburebure bw'umurambararo bw'ubwo bwato buze bube amatambwe 300 y'ukuboko uciriye mu nkokora, amakika nayo azaba amatambwe 50, uburebure bw'igihagararo buze bube amatambwe 30. Kandi ubwo bwato uzubuca amadirisha azasigaze itambwe rimwe kuva ku musozo ahahera hejuru. Umuryango w'ubwo bwato nawo uzuwushire mu rubavu rwabwo, kandi uzugerekeranye utwo twumba 3, utwo hasi n'utwo hagati n'utwo hejuru. Maze nanje nzozana umwuzure w'amazi mw'isi, ngo mperengeteze munsi y'ijuru ibifise umubiri vyose biri n'ubugingo bihumeka, ibiri mw'isi vyose bizopfa. Ariko nzoshinga isezerano nzogusezeranira, uzokwinjirana muri ubwo bwato n'abana bawe n'umugore n'abakazana bawe. Kandi mu bwoko bwose bw'ibiri n'ubugingo bifise umubiri, uze winjize muri ubwo bwato 2, kugira ngo birokokane nawe, ivyo bibe ikigabo n'ikigore. Mu biguruka nk'uko amoko yavyo ari, no mu bitungano nk'uko amoko yavyo ari, no mu vyikwega hasi vyose nk'uko amoko yavyo ari, 2 vy'amoko yose bizoza aho uri ngo birokoke. Kandi uze wijanire mu biribwa vyose ubiziganye, kuko bizoba ivyo kubatunga mwe n'ivyo muri kumwe. Nuko Nowa abigenza atyo, uko Imana yamubariye kose niko yakoze. Itanguriro ikigabane c'indwi. Ingene isi yarengewe n'amazi. Maze Uhoraho abwira Nowa ati nimwinjire mu bwato mwe n'abo mu nzu yawe bose, kuko mu runganwe rw'ubu ari wewe wenyene nabonye ugororotse imbere yanje. Mu bitungano vyose bitazira no mu bikoko vyose bitazira, utware nk'ibigabo 7 n'ibigore 7 vyavyo. Mu bikoko bizira naho utwaremwo 2, ikigabo n'ikigore caco. No mu biguruka mu kirere utware nk'ibigabo 7 n'ibigore 7, kugira mu ruvyaro rwavyo ruze rurokoke, rubone gusubira kubaho mw'isi yose. Kuko iminsi 7 ishize nzorekurira imvura kw'isi, imara iminsi 40, igwa umurango n'ijoro, ibifise ubugingo vyose naremye ndabimare mw'isi.
nuko Nowa abigenza nk'uko Uhoraho yabimugeze byose. Igihe umwuzure w'amazi waza kw'isi, Nowa yari amaze imyaka 600. Nowa aca yinjirana muri ubwo bwato n'abana biwe n'umugore wiwe n'abakazana biwe ngo ahunge ayo mazi y'umwuzure. Mu bitungano bitazira no mu bikoko bitazira no mu bizira navyo no mu biguruka no mu vyikwega hasi byose bibiri vyinjirana na Nowa muri ubwo bwato, ikigabo n'ikigore nk'uko Imana yamugeze. Maze iyo minsi indwi ishize, amazi y'umwuzure asendanisha kw'isi. Umwaka ugira 600 Nowa abayeho. Mu kwezi kwa kabiri ku munsi wako w'17, amasoko yose y'ikuzimu arapumuka, ingomero zo mw'ijuru zose ziragomorogwa. Imvura imara iminsi 40 igwa kw'isi umurango n'ijoro. Kuri uwo munsi nyene Nowa yinjira muri ubwo bwato na Shemu na Hamu na Yafeti, abana biwe n'umugore wiwe n'abakazana biwe uko ari 3, binjirana n'ibikoko byose nk'uko amoko yavyo ari, n'ibitungano nk'uko amoko yavyo ari, n'ivyikwega hasi byose nk'uko amoko yavyo ari, n'ibiguruka mu kirere byose nk'uko amoko yavyo ari, ibifise ivyubi vy'uburyo bwose. Byinjirana na Nowa mu bwato bibiri, bifise umubiri byose biri n'ubugingo bihumeka. Ivyinjiye vyari ikigabo n'ikigore vyo mu bifise umubiri byose nk'uko Imana yamugeze, maze Uhoraho amugaranira imbere. Umwuzure umara kw'isi iminsi 40, amazi aragara aterura bwa bwato buva kw'isi burareremba. Amazi ariganza yiyongeranya cane kugara kw'isi, maze ubwo bwato buzengerera hejuru ku mazi. Amazi arushiriza cane kwiganza kw'isi, imisozi miremire yose yo munsi y'ijuru iyo riva rikagera irarengerwa. Amazi ariganza asumba imisozi, ayirenga amatambwe 15 y'ukuboko uciriye mu nkokora. Ibifise umubiri byose bigenda kw'isi birapfa, uhereye ku biguruka no ku bitungano no ku bikoko no ku vyikwega hasi byose no ku bantu bose. Ibihumeka impwemu z'ubugingo mu mazuru byose vyaba imusozi birapfa. Ibifise ubugingo byose biri kw'isi biraherengetezwa, uhereye ku bantu no ku bitungano no ku vyikwega hasi no ku biguruka mu kirere biherengetezwa kw'isi. Nowa aba ari we asigara wenyene, bo n'ivyari kumwe nawe muri bwa bwato. Amazi amara iminsi 150 yiganziye kw'isi. Itanguriro ikigabane 18. Ingene umwuzure wakamye. Imana yibuka Nowa n'ibifise ubugingo byose n'ibitungano byose byari kumwe nawe mu bwato. Imana ihuhisha umuyaga kw'isi, amazi atangura kugabanuka. Amasoko y'ikuzimu arazibirwa, n'ingomero zo mw'ijuru ziragomerwa, imvura iva mw'ijuru irabogozwa, amazi agenda ahoka kw'isi ubudasiba. Ya minsi 150 ishize, amazi atangura kugeruka. Mu kwezi kw'indwi ku munsi wako w'17, bwa bwato buhagarara ku misozi yo muri Ararati. Amazi agenda arageruka ubudasiba gushitsa mu kwezi kw'icumi. Mu kwezi kw'icumi ku munsi wako wa mbere, udutwe tw'imisozi turaboneka. Iminsi 40 ishize, Nowa yugurura idirisha ry'ubwato yabaje, arekura igikona kiragenda kirajarajara gushitsa aho amazi yakamiye kw'isi. Maze arekura inuma kugira ngo amenye ko amazi yoba agabanutse kw'isi. Maze ntiyabona aho ishinga ikirenge imugarukako mu bwato, kuko amazi yari agikwiye kw'isi yose. Atuma ukuboko arayifata ayizana mu bwato. Asiba iyindi minsi 7, yongera kurekura iyo numa
ngo ive mu bwato igaruka kuri we ku mugoroba ifise akababi kabisi k'umwelayo mu kanwa. Nuko Nowa aca amenya ko amazi agabanutse kw'isi. Asiba iyindi minsi 7 arekura iyo numa ntiyasubira kumugaruka kukundi. Maze mu mwaka wa 601 mu kwezi kwa mbere ku munsi wako wa mbere amazi akama kw'isi. Nowa akuraho igisakaye ubwo bwato aritegereza abona isi yumutse. Mu kwezi kwa kabiri ku munsi wako wa 27 isi iruma. Nowa ava mu bwato. Imana ibarira Nowa iti sohoka mu bwato mwe n'umugore wawe n'abana bawe n'abakazana bawe, kandi usohokane ibiri n'ubugingo vyose bifise umubiri biri kumwe nawe, ibiguruka n'ibitungano n'ivyikwega hasi vyose, kugira ngo bisegenyukire cane mw'isi, birondoke bigwirire mw'isi. Nuko Nowa arasohoka bo n'abana biwe n'umugore wiwe n'abakazana biwe n'ibitungano n'ibikoko vyose n'ivyikwega hasi n'ibiguruka vyose, mbere n'ibigenda kw'isi vyose nk'uko amoko yavyo ari, birasohoka biva muri ubwo bwato. Maze Nowa yubakira Uhoraho igicaniro, yabira mu bitungano vyose no mu bikoko vyose bitazira no mu biguruka vyose bitazira, abitangira kuri ico gicaniro kw'ibimazi vyo kwoswa. Uhoraho amotegwa n'umubabwe mwiza wavyo, maze Uhoraho yiyumvira mu mutima wiwe ati sinzokongera kuvuma isi ukundi kubw'abantu, kuko imitima y'abantu yamugoreye gukora ibibi uhereye mu bwana bwabo, kandi sinzokongera kwica ukundi ibifise ubugingo vyose nk'uko nakoze. Isi kiriho ibiba nimbura n'imbeho n'ubushuhe n'ici n'agatasi n'umurango n'ijoro ntibizovaho. Itanguriro ikigabane c'icenda. Isezerano Imana yasezeraniye abantu. Maze Imana ihezagira Nowa n'abana biwe, irababarira iti nimurondoke mugwire mwuzure isi. Ibikoko vyose vyo mw'isi n'ibiguruka mu kirere vyose muzobitera ubwoba, bizobatinya. Murabihawe bo n'ibinyagara kw'isi vyose n'amafi yose yo mu kiyaga. Kandi bigenda vyose bifise ubugingo bizoba ivyo kurya vyanyu, nibahaye vyose nk'uko nabahaye ibimera bitotahaye. Ariko ntimukarya inyama zikiri nk'ubugingo bwazo, nibwo maraso yazo. Kandi amaraso yanyu aribwo bugingo bwanyu sinzobura kuyahora, ari igikoko cose ari umuntu nzoyabihora, ubugingo bw'umuntu nzobuhora mugenzi we wese yabikoze. Uzovisha amaraso y'umuntu n'ayiwe azovishwa n'abandi, kuko umuntu namuremye mw'ishusho yanje jewe Imana. Nuko namwe nimurondoke mugwire muvyarire cane kw'isi, muyigwiriremwo. Imana ibarira Nowa n'abana biwe iti raba jewe ubwanje nshinze isezerano mbasezeraniye, mwe n'uruvyaro rwanyu ruzobakomokako n'ibifise ubugingo vyose biri kumwe namwe, ibiguruka n'ibitungano n'ibikoko vyo kw'isi muri kumwe, eka ibisohotse mu bwato vyose, ibikoko vyose vyo kw'isi. Nuko nshinze isezerano mbasezeraniye, ibifise umubiri vyose ntibizosubira kurandurwa n'amazi y'umwuzure ukundi, kandi ntihazobaho umwuzure wo gutikiza isi ukundi. Imana iravuga iti iki nico kimenyamenya c'isezerano mbasezeraniye, mwe n'ibifise ubugingo vyose muri kumwe, uko urunganwe rwanyu ruzogenda rukurikirana gushitsa ibihe vyose. Nshize umuheto wanje ku gicu, niwo munywa amazi, uzoba ikimenyamenya c'isezerano nsezeraniye isi. Nuko uko nzozana igicu hejuru y'isi, uwo muheto w'umunywa amazi uzoboneka kuri co, nanje nzokwibuka iryo sezerano ryanje nshize hagati yanje namwe
bo n'ibiri n'ubugingo byose bifise umubiri, kandi amazi ntazokongera ukundi kuba umwuzure wo guhonya ibifise umubiri byose. Nuko uwo munywa w'amazi ubaye ku gicu, nanje nzowitegereza nibuke iryo sezerano ry'intava riri hagati yanje n'ibiri n'ubugingo bifise umubiri byose biri kw'isi. Imana ibarira Nowa iti ico nico kimenyamenya c'isezerano nashinze hagati yanje n'ibiri n'umubiri byose biri kw'isi. Hamu acumura kuri se. Bene Nowa basohotse mu bwato ni Shemu na Hamu na Yafeti. Hamu ni wese wa Kanani. Abo uko ari batatu nibo Nowa yavyaye, nibo bakomotsweko n'abakw'isi yose. Nowa atangura kurima, atera uruzabibu, anywa vino y'izo nzabibu, araborerwa, impuzu zimuvako ari mw'ihema ryiwe. Hamu se wa Kanani abona ubwambure bwa se, abibarira bene nyina bompi bari hanze. Shemu na Yafeti babira umwambaro, bawukika ku bitugu vyabo bompi, bagenza imigongo, bafuka ubwambure bwa se, kandi amaso yabo kuko yararo yirya ntibabona ubwambure bwa se. Nowa vino imuvuyeko, amenya ivy'umuhungu wiwe muto yamukoreye. Aravuga ati Kanani abaye ikivume, azoba umuja w'abaja kuri bene nyina. Kandi atuhoraho aragahezagirwa niyo Mana ya Shemu, Kanani we nawe umuja wiwe. Imana yagurire Yafeti abe mu mahema ya Shemu, Kanani we nawe umuja wiwe. Wa mwuzure uhise, Nowa amara imyaka 350. Imisi yose Nowa yamaze yabaye imyaka 950, araheza arapfa. Itanguriro ikigabane ca 10. Uruvyaro rwa bene Nowa. Uru nirwo ruvyaro rwa bene Nowa, niwo Shemu na Hamu na Yafeti bavyaye abana wa mwuzure uvuyeho. Aba Yafeti ni Gomeri na Magogi na Madayi na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi. Aba Gomeri ni Ashikenazi na Rifati na Togaruma. Aba Yavani ni Elisha na Tarushishi na Kitimu na Dodanimu. Abo nibo bandurutsweko n'amahanga aba ku kiyaga, umuntu wese nk'uko ururimi rwabo rumeze, nk'uko imiryango yabiri, nk'uko amahanga yabari. Abahamu ni Kushi na Misirayimu na Puti na Kanani. Abakushi ni Seba na Havira na Sabuta na Rama na Sabuteka. Abarama ni Sheba na Dedani. Kandi Kushi yavyaye na Nimurodi, niwe wa mbere yabaye cihabugabo mw'isi. Yari umuhigi w'agahebuza imbere y'Uhoraho, bituma acibwa kw'akagani ngo ni nka Nimurodi yari umuhigi w'agahebuza imbere y'Uhoraho. Ubwami bwiwe bwa mbere bwagarukira i Babeli no muri Ereki no muri Akadi ni Karune mu gihugu c'Ishinari. Yagamba ico gihugu ashika muri Ashuri, yubaka Ininewe ni Rehoboti Iru ni Kara ni Reseni, hari hagati y'Ininewe ni Kara, nico ca gisagara kinini. Misirayimu yakomotsweko n'Abarudi n'Abanani n'Abarehabi n'Abanafutuhi n'Abaperusi n'Abakasiruhi, nibo bakomotsweko n'Abafilisitiya, kandi yakomotsweko n'Abakafutori. Kanani yavyaye imfura yiwe Sidoni, akurikizako Heti, kandi Kanani niwe yakomotsweko n'Abayebusi n'Abamori n'Abagirugashi n'Abahiwi n'Abaruki n'Abasini n'Abaruvadi n'Abasemari n'Abahamati. Hanyuma imiryango
y'abanyakanani igenda irakwira. Urugabano rw'abanyakanani rwahera i Sidoni rukagenda rurabana n'i Gerari, rugashika i Gaza, rukagenda rurabana n'i Sodomu n'i Gomora n'i Adima n'i Soboyimu, rukagarukira i Resha. Urwo nirwo ruvyaro rwa Hamu, nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko indimi zabo ziri, nk'uko ibihugu vyabo biri, nk'uko amahanga yabo ari. Na Shemu mukuru wa Yafeti nawe avyara abana, kandi niwe yakomotseko n'uruvyaro rwose rwa Eberi. Abashemu, Elamu na Ashuri na Arupakisadi na Rudi na Aramu. Aba Aramu ni Uzi na Huri na Geteri na Mashi. Arupakisadi yavyaye Shera, Shera yavyaye Eberi. Eberi yavyaye abahungu babiri, umwe yitwa Peregi, kuko mu gihe ciwe ariho isi yagabanganirijwe, murumuna we yitwa Yokitani. Yokitani yavyaye Almodadi na Sherefu na Hasarumaweti na Yera na Hodoramu na Uzaru na Dikira na Obaru na Abimayeli na Sheba na Ofiru na Havira na Yobabu. Abo bose ni bene Yokitani. Igihugu cabo cahera Imesha kikagenda kirabana n'i Sefaru gushitsa ku musozi w'iburasirazuba. Abo nibo ruvyaro rwa Shemu, nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko indimi zabo ziri, uko bari mu bihugu vyabo, nk'uko amahanga yabo ari. Iyo niyo miryango ya bene Nowa, nk'uko yagiye ivyarirana uko amahanga yabo ari, kandi amahanga yabakomotseko niyo yakwiye isi yose wa mwuzure uvuyeho.